Susah, mulu susah. Hidup. Aduh, hidup penuh dengan utang lagi, utang lagi, utang, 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 utang. Utang udah seleh lagi. Lap dah gua. Aduh, aduh. Mana sih? Aduh, ini sih gue carinya. Buset, udah zaman kuda gigi besi. Zaman purba, zaman batu, kagak bayar utang tuh bocah. Udah tempo dicariin di lubang buaya, lubang semut. Kagak pernah ada tuh bocah. Biarin, kalau ketemu gue gorok lehernya tuh bocah. Si Kokong lagi mulu lagi. Gua mau ngumpet tetep aja ketahuan tuh sama si Koko. Yang mata duitan tuh. Habis ketemu gue, habis semua gua, biarin. Duh, semua adun tuh. Buset, penduduk di mana tuh dia? Lihat, ketemu gua habis tuh bocah. Gua samperin sama gua. Woi, puyuh, si lu. Wah, Ketahuan gua. Weh, udah bulu. Buak. Buset, gua cariin lu. Di sini lu. Ngapain sih kok? Lagi utang, lu ngomong utang mau bayar-bayar lu. Utang udah ntar tahun depan lah. Tahun depan ini tahun apa? Tahun gua gigit besi lu, kagak bayar utang. Gua yang begini lah. Lu nagih sama tetangga lu tadi katanya lu danau. Danau gua cari kagak ada. Sama lu sawah lu. Ngamun ini, duit duit. Lu cari lu kerja makanya dun, hidup susah mulu dun deh dulu. Tahu gua ke kebun tadi. Nyamuk kebun lu, nyamuk. Dapat duit. Lu di kebun coba lu kerja dulu, nyari kerjaan yang bener apa? Ngapain sih dah? Lagi utang kuyuk. Puyeng gua. Puyeng puyeng dapat nyamuk nu Paul be puyeng. Karena manusia ini dari dulu kagak utang ke kepala lunas. Gua yang karena dia susahin nih bahkan. Lalu lu yang mau kerja dulu ada di sawah mulu lu ke orang-orang sawah. Lu kerja begitu di sawah kerjaan gua. Aduh, tete turun begini lagi lah. Udah tadi di warung banyak yang godain lagi, cowok-cowok. Aduh, orang dagang. Kalau pada ganteng, pada buluk mulu juga. Gue sok godain bae lagi. Duh, udah ke warung, gue cuma dapatnya daun kudu, gue nyarinya daun paya, mau dapetnya daun kudu. Ya kali gue masak nasi goreng lah, kali enak buat dikuningin nasi goreng. Mau masak lu ah, takutnya ntar kagak keburu buat makan, lapar perut. Tuh, tuh. Nah. Inilah kayak cowok begini muka dulu muka suram banget. Cowok dua. Buset. Ular bulu dun, gua dateng. Demit sini lagi tuh demit. Ayolah godain, cowok. Hello. Godain dun, godain dun. Waduh, di demit sawah. Godain udah kayak kuyuk begitu popok. Muka tuh lihat apa? Itu muka orang udah cantik begini. Cantik apa po udah kayak caki begitu po. Cantik. Cantik. Iya cantik. Po ngaca po no. Gede tuh udah gede. Katanya Apa itu? Tete gede. Ah, bohong itu mah. Ayolah godain lah, dulu lah. Udah ini apa nenek no nek Oh, no udah bawa tanah nih. Mendingan juga nek no di rumah no. Ngarit apa Pakai kek? pakai apa payung emang hujan. Udah pakai payung. Biar tambah cantik. Malah bagi-bagi pakai payung, nyekar kagak. Nenek. Panas kagak pun tambah geledek biarin Lu mau ke kuburan ya, bawa payung ya? Ke kuburan. Udah dia habis ke pasar. Ini banyak yang godain. Godain dun. Buset, buta kali matanya. Sutur kali itu kaki nenek-nenek. Picak kali itu. Godain siapa kali? Ular selit kali yang godain. Aduh, aduh. Oh, mana yang no, nek, pokoknya nek Nenek. kalau udah nenek mah no di rumah ya kan, macul ngarit no, ngoyos. Iya, kan jagain. Nenek ini ganjen ya nenek, udah bawa tanah nenek. Udah muka kayak belau begitu nenek. Mending muka no. Ayolah berdua anterin nih pulang. Ya, selamat nek, udah mendingan. No, ya gua anterin. Ewet, ah. Bener dun, kita anterin dun, anterin dun. Kayak jorogin dun, dun, sawah dun. Gua buang lu ke sawah lu. Oh. Awas lu ntar lu kalau udah dandan cantik lu. Cek, nek dia lu Suka pakai lu. apa juga nek, bedak berapa gak bakal Suka. Iya. Ah, suka no sama setan no. Ntar kalau pakai seksi awas lu kalau pada suka lu ya. Nenek, nenek udah layu kali nek. Ya busetnya muka udah layu banget ya gitu kan. Iya. Udah kayak ular bulu, udah kayak bubuk. Kan cantik gimana kali? Operasi 100 kali juga ribuan kali juga. Kita muka begini nek, nek. Iya. Heran. Ngoyos mendingan no, ngoyos ya kan Iya. udah nyari ular serit apa kek. Nenek, cicilan banget dun. Bikin puyeng aja jalanan. Udah lah, gue puyeng lah, gue mau pergi lah. Kagak ada. Sono gua ke sini sini. Terus lu ah. Gue mau masak nasi goreng aja lah. Nenek dia pantas ada nenek nasi goreng. Lu ketemu gue lagi lu kalau gue dandan cantik lu kalau godain Oh, gua. cakep, cakep no. Udah muka jelangkung begini nenek. Udah, udah, Ya udah gue mau pergi. Awas lu ntar lu berdua lu ya. udah mau pengus lagi badan dun. Tengik lagi. Nenek. Eh, kok? Eh, enggak. Balik lah, maghrib ya. Iyalah, maghrib lah. Mulai belum pulang. Aduh, hidup gua ngapa gini ya, dihina mulu tuh sama orang berdua. Aduh. Apa udah gak ada artinya kali gue buat hidup di dunia ini, dihina terus. Udah cantik begini dihina. Aduh, gimana ya? Ini ibu layu ini, ya buset, muka layu banget itu kan. Udah kayak bulu, udah kayak buuk. Saya nanti gimana kali? Oh, pasti 100 kali juga, ribuan kali juga. Kita muka begini, nek, nek. Iya. Heran. Ngoyo sendiri kan, ngoyo lagi udah sering apa kayak nenek, nenek. Cicilan mana tuh? Bikin puyeng aja jalan. Ini ibu layu ini, ya buset, muka layu banget itu kan. Udah kayak bulu, udah kayak Ah, apa gua bunuh diri aja kali lah, biar gua kagak dihina terus sama orang-orang itu tuh yang berdua. Ah, hidup gua udah kagak berarti, mending gua bunuh diri lah. Ah. Hidup udah kagak berwarna lagi, dengan bunuh diri lah aku, biar orang pada senang kali kalau udah bunuh diri mah. Gue gak berarti hidup ini, hidup udah kagak ada berwarna lagi dunia ini. Aduh, ngarit dapat dikit doang lagi. Ini mau bakal empan burung doang. Mudah-mudahan ngarit dapat banyak. Aduh, ada orang itu. Ini ngapain tuh ya? Bunuh diri apa apa? Coba lihat. Mati kagak mau, kagak. Jangan, Neng, jangan, Neng. Mati. Jangan, Neng, jangan, Neng. Dosa, dosa. Bunuh diri itu dosa, Neng, jangan. Oh, jangan. Jangan, Neng, jangan, jangan. Jangan. Jangan, jangan. Jangan. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Udah gak berarti lagi di hidup ini. Jangan, Neng. Mau bunuh diri aja. Jangan, Mun, jangan, Mun. Jangan, Mun. Jangan. Kenapa, Mun? Ini hidup udah kagak berarti lagi, dihina terus sama orang-orang, dihina Kamu aja. kalau pengen lebih cantik biar nggak dihina sama orang, ini ke rumah dukun. Ini mah dukunnya topnya bagus. Ah, masa sih? Iya, kalau mau ayo aku anterin. Ah, ntar kalau lagi kamu bohong. Bener. Orang-orang mau pada ke sono semua, ke rumah dukun. Anterin yuk. Ayo. Sekarang ya anterinnya, Ya, biar mau balas dendam sama orang-orang itu. Iya. Biar tambah cantik ya. Yaudah, anterin yuk. Ayo. Mau jualan serai, ada yang mau kagak ya? Udahan, daun pisang dulu kagak laku-laku. Daun serai lu kan laku enggak ya? Duh, udah lama kagak nyirih, udah asem banget ini. Ah, tapi ada yang mau kagak ya? Ada rezeki mah nggak tahu. Saya mah ada orang dulu. Ada yang ngobrol. Siapa kali dia mau beli buat masak nasi uduk. Udah, Neng, udah nyampe. Mana, Bang, rumahnya, Bang? Itu rumahnya. Oh, itu. Heeh. Mana? Itu yang cat merah. Ini mah kandang ayam, Bang. Wah, ini mah tempat mesum, Bang. Kagak, Neng. Ntar ngajakin aku mesum lagi. Kagak, Neng, aku mah kagak begitu. Oh, mana? Aku mah kan orang baik-baik, Neng. Yaudah, anterin aku yuk. Ayo, Mana rumahnya? ini cat merah. Oh, lewat mana? Lewat sini. Oh, lewat situ. Iya. Oh, Ayo, kan. yaudah, anterin ayo. Ayo. Tuh. Nyoneng nih. Eh, nyoneng, apa nyoneng? Ini mau nawarin serai. Rem nenek gua kalau gituan. Eh, ini apa lu dagang malam-malam? Bang, yang mana, Pak? Buat sedikit doang. Buat muka lu yang kayak gitu juga bisa nih. Muka lu tuh duduk, Wah, serai tuh. gatel lagi ah. Muka lu Mau ah. duduk, gitu kan. Ngaco. Jangan Neng. buat. Mana, Bang, rumahnya, Bang? Ini rumahnya, Neng. Ini, Bang, rumahnya, Bang. Iya, Neng. Oh, rumahnya. Ini mah rumah Mbak Jambrong. Mbak Jambrong. Iya. Ini bisa masang susuk. Masakan susu. Iya. Aduh, mau, Bang? Mau. Iya. Kalau mau masuk aja ke rumahnya, Neng. Eh, anterin yuk, Bang, yuk. Oh iya, Neng, saya nggak bisa. Ya, Nah, saya ada urusan. Ada urusan. Iya. Yaudah dah. Biar saya tambah cantik lagi kalau masak susuk ya. Iya. Ya udah. Nah, Makasih orangnya, ya, Mbak Neng. Jambrongnya kok orangnya baik. Oh, iya. Masuk aja, Neng, ya. Oh, iya. Kasih ya, Udah, anterinnya. Ya. Kita apa yang kita minta, apa yang kita bermohon. Isi. Lah. Ada perlu apa di sini? Ini nih tadi saya ketemu orang. Iya. Katanya Mbak bisa masang susuk. Bisa lah. Bisa. Oh, bisa. Ayo masuk ke dalam. Ke dalam. Iya. Lu mau suruh dagang uduk no, jangan ganjen. Dari cek ini ya perempuan. Minta maaf, enggak kok. Ini gua Beli kok. Oh, Ogah gua jangan gitu. di banyak juga. Banyak gua beli gituan dulu. Buat sabun mandi kok bisa. Kalau dulu. Mau, iya. Biasa pakai tanah liat tuh kayak Aduh, gua gatel lah. Gatel. Ini jualan begini ini mana adanya no di rumah ya nyiri apa kayak. Itu sirihnya habis. Ya apa pakai gituan, gamin apa ya kambing? Iya. Heran. Buat beli sirih. Siri enggak ogah gua begitu lah. Udah, Udah, semua depan, no. depan, depan dah. Mas lu mas semua ya. Oh, depan, Ogah ogah. depan, depan, Mas semua depan. mas semua no. Semua sujuan uduk no. Jangan ganjen sama laki. Aduh, gue yang begini dagang-dagang apa lah. Dagang apa ki dagang Malah siri. nawarin si Mumun yang ada beracun semua. Wah, nah semua mana? Senang lah. Mumun tawain no jangan enggak ada laki mulu. Ganggu bae lah. Datang kemari, mau ngapain? Ini Mbak kata orang-orang Mbak bisa masang susuk. Iya itu kalau itu mah pasti. Ya saya memang masang susuk Mbak, soalnya saya dihinain mulu sama orang. Oh masalahnya itu. Biar saya tambah cantik lagi Mbak, biar orang suka sama saya yang hina. Tambah cantik lagi. Mm-mm. Itu mah mudah, hal yang kecil. Tapi saya kagak ada duit Mbak. Gampang. Yang penting harus ada persyaratannya. Gimana Mbak syaratannya Mbak? Sini, kamu. Hah? Nggak salah Mbak? Ya itu sih kalau kamu mau. Ya nggak apa-apa dah, yang penting saya cantik Mbak. Ayo Mbak. Itu mah gampang bisa diatur. Kamu yang mau susuk yang gimana? Ya setelah, yang penting saya lebih cantik aja Mbak. Tergantung susuknya. Kalau susuk yang mahal ya lebih bagus lagi. Berapa tadi itu? Yaudah Mbak, jangan lama-lama Mbak. Ayo Mbak, masang Mbak. Benar. Ayo. Aduh, sakit. Ampun. Aduh. Enak nggak, Neng? Pelan-pelan. Enak nggak? Enak. Ayo Neng lagi Neng. Oh, enak gede, aduh. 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 Ada kayak orang mau nih WA. Oh, rosti banget HP. Ada yang lewat apa nih? Nungguin dikit gitu. Aduh, udah cantik begini. Aku mau keluar ah. Mau nyari lelaki yang ganteng lah, yang punya duit, yang banyak duit ah. Udah cantik begini loh kan, gak ada yang suka, gak ada yang demen. Udah montok begini, udah tete gede. Aduh. Udah ah, aku mau nyari cowok dulu. Aduh. Dulu emang sini sini. Cakep cewek. Cewek. Godain lah. Cakep banget Dun. Cakep banget Dun, cakep banget Siapa Dun ya? Cakep banget Dun ini Dun. Iya kok. Bukannya Dun ya Allah kayak Abi Dun. Ini nggak salah ini kok. Nggak salah. Salah lah, nggak salah. Dun, kok dia cakep begitu ya? Dun, Dun. Wah, salah lagi kalau ini mata gua. Ih, Dun, Dun, kayaknya mata gue sih. Aduh. Dun, cakep Dun. Wah, iya ya. Soalnya mata-matain dia. Lu ajak jalan Dun. Mantap ini. Yuk, Kok, Mun. kok, depan yuk. Jalan yuk. Kagak level cowok pinggir jalan. Sembarangan ngomong. Ngomong anak aja lah. Cakep banget Dun. Bukannya kayak bulan purnama Dun. Iya, yuk, yuk, yuk. Ah, gua kagak demen sama orang pinggiran mah. Ngomong pinggiran lu gembel. Sembarang kalau Tadi lu siang berdua gangguan gua lu. Orang beda tadi mah tadi. Ini kan malam. Cakep. Ngedekin gua gila Ayo, gua udah Pak. cantik mah. Ayolah. Ya, jangan ngepegang. Itu tete gede banget. Iyalah. Ayo. Jangan pegang-pegang kagak suka lah. Ayolah. Kita beli ini temulawak yuk. Mau jauh banteng. Yuk, yuk. Temulawak. Oh saya akar, yuk. Enggak, gue demen. Kita mojok-mojok di pinggiran yuk. Ayo topol. Enggak, enggak suka. Sama cowok pinggiran. Tunggu cakep. Tadi lu ngima doang ngina gua. Iya, ini maaf kok, kali mau Udah, cakep banget. udah, udah. Banyak kan cakep dulunya. Iya. Mukanya dulu cakep banget. Nih bodinya dulu lah tuh, Dun. Bodinya Dun. Oh iya ya. Kayak body kucing, Dun. Ayo lu. Iya, makanya cakep banget. Ayo jalan ya. Ayo depan nih. Agak males kagak level. Ini udah banget sih, Pok. Ayo, Bang, ketemu cakep. Level. Udah gua mau pergi lah, gua mau nyari cowok yang Labu. sukses, yang kaya Nih gua. duit, nih duit, nih duit. Ah, itu mah kertas kali. Ayo, Cakep, Dun. eh. Cakep. Tuh, bunyi kan duit. Tuh. Enggak. Lu susah belagu banget tuh. Ah. Ayo. Udah gua mau pergi lah. Gua mau nyari cowok ini lah. Cakep lu, Pok. Kagak demen gua sama cowok pinggiran mah. Pinggiran gua gembel, barang. Ayo. Dun. Enggak, ah, gua mau pergi. Ayo lah. Enggak. Ayo. Belagu banget udah cakep banget tuh dia. Enggak, cakep banget tuh, cakep banget mukanya dia. Kayak Yuni Sarah. Ajaib. Cakep gitu dia. Pakai apa ya? Pakai apa ya? IPA 12. Apa manggil? Sini, sini. Ngapain manggil? Udah sini. Siapa? Lu lagi jalan. Hai. Mau kemana? Oh, mau ke depan. Depan mana? Ke depan sono lah. Ngapa manggil-manggil ganggu beong jalan? Sombong amat sih. Eh, Main yuk. Main kemana? Main lagi. Kagak level. Gajian nih. Bodoh. Baju juga kagak seberapa. Ayolah ah. Sampai pegang, teluntur bedak. Iya, ayo. Diam tangan. Sombong amat sih. Gua baik, gua di jalan. Mau apa? Mau lepet? Ah, iya enak makan lepet. Lepot, makan gua mah kagak level. Habis apa? Ya, KFC, om pizza. Ya, enggak ah. Udah gua mau pergi. Ah, Sombong amat sih. Udah badan mau apek juga. Udah ganteng begini. Mau apek, udah gua pergi. Ganggu gua jalan lu. Malam sendiri lagi ronda. Ijai nggak jelas. Ditunggu-tunggu sepi. Hai, cewek nih. Hai. Mau kemana kok malam-malam? Oh no, mau ke depan. Mau kemana? Oh, depan biasanya mangsa. Mangsa, udah mending nongkrong sini sama saya ini. Ayo. Udah level. Duduk sini mah. Saya di mana jamban? Kagak di hotel gua mau. Hotel parkiran. Hotel bintang 5. Lihat dia cakep begini bener pemumun kali ya? Iyalah. Ya, Set. habis dari salon. Rambut itu sekarang baru ya? Udah gua mau pergi, ganggu gua bae lu ah. Orang dia sekarang punya ya? Iya, banyak ngomong lu ah, gua mau pergi. Ah, ganggu gua Sombong bae lu amat jalan sih. lu. Gua mau ngangkal Cakep gua. sekarang sombong banget ya. Ah, gua udah puas manin orang, apa namanya, gua dihina-hina. Sekarang gua udah puas balas dendam gua. Udah cantik begini gua dipuja-puja sama orang-orang, digodain. Ya, kemarin mah kemana aja kemarin mah. Sekarang mah gua udah cantik ini yang dipuji-puji. Gua udah puas sekarang balas dendam sama orang-orang. Mana? Kalau itu makan lepet. Ya, mas, makan lepet dulu. Sono, nyari mangsa. Tiga. Lu bisa masang cucuk ke, Bah? Bisa. Oh, ke depan. Siapa manggil-manggil ganggu, Bang? Boleh nggak? Boleh, coba. Jai. Boleh, Jai.